Kulumak li Shabil esil li Kakwa Jesucristo, Joisi Baom San Marcos. Que chutlak ebli apóstol, rikile Jesús, ut que será shonin, likesh banuat, ut likesh solat qequi, chakli tenamit, ut ankish yere. Kim qeshla esh ejunes, yuqeb sa junak junesal najej, ut cheshilam kachinak. Shbanak namalebli nekechal nekeshik, chimokukuak, nashkeri chirue, ut keok sajuni huku, ut koeb sajuni najej kwan shjunes. Abanana koeb, nabalebli poenam, keilok re, ut keshnawekru, okanak keelchak sa chishunile litenamit, koeb aransa anil, chiroque, ut shpenkwa ke kulak chirue kaan. Nakli Jesús kielchak salit huku, kirinak nabalebli tenamit, ut kishtokobarue, shbanak hoe pikarner, makahilol re, ut nabali ka reru, kiok pichisolvale. Ratin likakwa